Anong lasa? Ate Nicole nasa singkong. Oh, Nicole. Hawak mo, Nicole. Sablog mo, Nicole. Dito na si Chom-Chom, oh. Oh, Mami! Si Mami! Mami, oh. Mami, bebe, halika na. Bebe. Si Mami! Si Mami! Si Mami. Si Mami, oh. Mami. Ito na ikaw. Ikaw ka, ikaw ka. Oh, naghihilo daw si ano. Love you, Mami. Tawag mo rin, Mami. Tawag mo. Ikaw na, ikaw. I love you. Musta ka? Oo, sanay ka, Mami. Hindi ko miss mo rin, Mami. Miss you. Ay, Yay! Lobo ang bebe. I miss you daw. Lobo. Ano daw gawa mo? Lalaro po. Ay, miss ko po. Love, Mami. Naglalab-lab siya kay Daddy. Alam mo naman, dumidiskarte ako kayo dyan, di ba? May sipon eh, may ubo. Pwede naman natin siya ito, di ba? Daddy, may ubo. Sorry mo, ako na. Okay, may kisto. Mami, may tulog kiss. Alam po. Laro na ikaw, laro na. Ayan, naglaro na. Hindi ko pa nag-dinner. It's almost 11. Tawag, baby, Mami. What? Ano sabi niya?